Надеюсь, поняли вот так. Музей көрдүлэр ханна буолар атын туттарбында Ырыа быһабыттар бу. Ай. А? Үтүө күнүнэн Долгун радио истээччилэрэ уонна Сунтаар Олоҥхо дойдута YouTube канал көрөөччүлэрэ. Эһиги култуура кустуга биэриини истэҕит уонна көрөҕүт. Эһигитини кытта студияҕа Мира Афанасьева. Култуура кустуга уочараттаах таһаарыытыгар Сунтаар улууһун тэрээһиннэрин тэрийэн ыытар биир биллэр-көстөр улахан тэрилтэтэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан улуустааҕы ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Эдэр салайааччы киин директорын солбуйааччы Иван Васильев уонна фольклор специалиһа Александра Яковлева. Ааспыт сылга бу саҥа уурайга көһөн үлэҕитин саҕалаатыгыт. Бу аһыллыытыгар Саха сирин Ил Дархана Айсен Николаев уонна Сунтаартан биир дойдулаахпыт, биллэр меценат Матвей, Матвей Евсеев кэлэн ыалдьыттаабыттара. Ол кэнниттэн дьонтон үлэ-хамнас, үлэҕитин-хамнаскытын хайдах саҕалаатыгыт? Үлэбит-хамнаспыт ото бу бастаан эмискэччи олоҥхо дьиэтигэр үлэлиир дьоммут эмискэччи көһөн хааллыбыт. Көһөн бараммыт оттон бу уларыйыы, тэлэрийии буламмыт элбэх оборудование ылылынна, хамсааһын бөҕө барда, бу өссө даҕаны итэ диэххэ дуу, хаҥа көһүммүт билин даҕаны маннык туох наадата ирдэбиллэрбит элбии тураллар. Бу хааччахтаан бириэмэтигэр даҕаны таах олорбоппут, биһиэнэ буллар туох тэрээһиннэр бара тураллар, онлайн форматынан көрөргө курдук WhatsApp, Instagram ситимнэринэн, YouTube каналынан буола тураллар. Уонна бу формированиелар тохтоло үлэлии тураллар. Билигин даҕаны туох бу сылга, үбэ биир сылга үктэнэрбитигэр туох элбээтибит. Формирование киһитин ахсаана 395 буолла. Уонна туох штатпыт, штатная единица үлэһиттэн элбээтилэр. Уопсайа биһиэхэ билин 31 киһи үлэлииһиччэр, онтукатыттан үрбэ үһэ специалистар буолаллар. Уонна вспомогательный персонал көмөлөһөөччүлэр Саҥа дуоһунастар ханныктар холобура эбилиннилэр ити олоҥхо кииниттэн? Саҥа дуоһунастар диэн элбэхтэр, холобур буоллаҕына мынааталаатахпытына менеджер по связи по общественностью, художник дизайнер диэн баар буолла. Так, мин заместитель директора буоллум бу ноябрьтан ааспыт сылтан да. Махтал. Туох звукооформитель диэн баар буолла. Художник по свету диэн баар буолла. Администратор диэн баар буолла. Уонна редактор. Бу редактор диэн биһиэхэ бу Долгун радиостанция биһиэхэ киирдэ. Биһиги балансабытыгар ол иһин радио биһиги үлэлиир Онтон ити холобура Олоҥхо дьиэтигэр оттон урут Олоҥхо дьиэтэ диэн ааттаах буоллаххыт дии, быйыл оттон ааккыт утаһаҥа дьиэҕит аат эмиэ уларыйда. Ону дьоҥҥо баадьыкабыт быһааран биэрэрбит дуо? Дьоннор билигин даҕаны Олоҥхо дьиэтинэн ылыналлар дии. Ото биһиги дьон бар ылынар тоойутахына даже республикаҕа республикаҕа ити 2-6 сыллаахха Ил Дархаммыт ыйааҕынан 2006-лаахха Сунтаарга Олоҥхо ыһыаҕа бастакытын буолбута өрөспүүбүлүкэҕэ. Онно иһиттэрэн Олоҥхо дьиэлэрэ аһыллан киирэн барбыттара. Сунтаар улууһугар, Сунтаар нэһилиэгэр бу саамай бастакы Олоҥхо дьиэтэ буолар. Билигин даҕаны бу өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн син биир Олоҥхо дьиэтин баар диэн ааҕыллар, ааҕылла сылдьабыттар. Отой да бүтэн хаалбатаҕа. Биһи буллаана саҥа дьиэҕэ көстүбүт, саҥа дьиэҕэ буллаана туох норуот айымньытын киинэ буоллахпыт дии, буллаана этнокультурный центр диэн этэ. Онтукар буллаана дьэ ото иһин биир олоҥхо урукку олоҥхо курдук үлэлии-хамсыы сылдьабыт, фольклор тула үлэлиибит. Но билигин норуот айымньытын киинэ буоларбыт быһыытынан билигин өссө кэҥээн, өссө дириҥник бу биһиги холобур Центр народного творчества буоларбыт быһыытынан биһиги районнай статустаахпыт. Онон бу үп алта нэһилиэк кулууптарын хайдах үлэлииллэрин, хайдах ньыманан үлэлииллэрин, методикаларын уонна бу уус-уран айымньылары тыл өттүнэн даҕаны, фольклор даҕаны өттүнэн сайыннарарга хайысхаларын барытын ыйан кэрдэр ыаллаах тэрилтэ буолабыт. Отон бу кииҥҥэ билигин хас формирование үлэлиирий уонна эн бэйэҥ тус бэйэҥ буотан фольклор специалиһа буоларын быһыытынан хас формированиены үлэлэтэҕин, хас саастарыттан сылдьыахтарын сөбүй эһиэхэ? Мин буоллаҕына бу туох эттэххэ олоҥхо диэннэрин тыһыынча 2018 сылга үлэлии киирбитим. Билээбитим үс сыла курдук буолбут буолаахтаахпын. Этэн Онно киирбитим онтон били хаҥ үлэлээбэттэхпинэ диэбит курдук бу дьиэҕэ хаҥа дьиэ көһөммүт үөрүүбүт үксээн үлэбит өссө элбээн диэбиккэ дылы. Мин бэйэм буоллаҕына Кылыһах диэн бу фольклорнай коллективтаахпын. Онно эдэр ыччаттары муһаммыт киэһэ аайы алта кэнниттэн эбэтэр бириэмэлэр хатананан көрөн нэдиэлэҕэ иккитэ вторник четверг гынабын. Ону таһынан буоллаҕына бу улууспут иһинэн олоҥхону толорор эдэр ыччаты муһаммыт Кыыһар Тумат диэн бөлөх аһыммыппыт сөп. Ол бөлөх буоллаҕына именно олоҥхону толорор олоҥхону били хөргүтэн, олоҥхону толорор олоҥхо били пропагандалааһын диэн курдук буолар. Онно ол улуус иһинэн буоллаҕына олоҥхо доҕороох сөптөөх, ыллыыр, туойар, ыччаты муһаммыт эмиэлэр гынабыт. Хомойуох иһин бу пандемия буолан би эдэр ыччаттарбыт били киирэн, быстан, быстыбаттан халбарыса более дьэ испитер гыныаххайын диэн бу таар биһигин иһигэр баар ото бу бэйэбит баар дьоннор муһаммыт эмиэ кыыһар диэн Хаста да түбэһэн көрбүтүм. Наһаа кыргыабайдар, наһаа кэрэ кыргыттары, бэйэҥ тулаҕар бэйэҥ курдук кыргыттарын ыспыт этиҥ. Өссө ханнык формированиелар бааллар? Уонна Туяра Аркадьевна Алексеева төрүт диэн бу хомусчуттар бөлөхтөрүн тута сылдьар. Ону таһынан буоллаҕына оскуола оҕолоругар Үрүйэчээн диэн коллективтаах. Мин бэйэм буоллаҕына оскуола хастаах оҕо Дьиэрэй диэн коллективтаахпын эмиэ, но хомойуох иһин бу пандемиянан хайаан даҕаны үөрэтэр киһи оскуола иһиттэн буолуохтаах диэн били булуннум диэххэ сөп. Таһынаа бу түһэрбэппин. Биир оҕолору үөрэппитим курдук үөрэтэ сылдьабын. Атын коллективка үөрэттэн формирование билимниэхтээхпин. Онно билимнээччибин. Уонна буоллаҕына олоҥхону биирдиилээн толорооччулар утум диэн ааттаах формирование баар. Бу манна буоллаҕына олоҥхону биирдиилээн толорор дьоннор бөлөхтөр буолар. Бу буоллаҕына улуус иһинэн. Бу улуус үрдүнэн унтаарбыт улуус үрдүнэн биирдиилээн толорор дьон олоҥхоһуттары түмэр формирование буолар. Уонна өссө атын кииҥҥэ ханнык формированиелар Формированиелар эбэн хабан эттэххэ да, биһиги бу олоҥхо дьиэтиттэн илдьи кэлбит биһиги испитинэн үлэлиир икки народнай коллективтар бааллар. Ол курдук Владимир Николаев аатынан Сунтаардааҕы народнай театр үлэлии турар народнай фольклорнай ансаамбыл түһүлгэ онно эбии өссө иис уустар бааллар һэ билигин биһиги улахан уорҕайга киирэн баран костюмернайдаах тутулахан ол эрэ эмиэ элбэх формированиелаахтар холобур театр театр Эмиэ тус-туспа хайысханан арахсар, бэйэтэ былаан основной составтаах, ол иһинэн өссө кыра формированиелар бааллар, ол курдук спутник диэн ааттыыбыт биһиги. Ол кыра спутниктар диэн литературное чтение холобур. Ити бары билэр, көрөр, истибит абытайдаах кыргыттар диэн бааллар. Эдэр ыччаттар түмэр эмиэ спутниктардаахтар. Ити барыта театр Ити барыта театр иһинэн. Уонна туох түһүлгэлэр, түһүлгэҕэ эмиэ хастаан спутниктаахтар, основной состав диэн диэн баар. Эдэр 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 ыччаттар, эдэр үлэһит ыччаттар диэн баар. Детсадтары хабан үлэлэтэллэр билигин. Хомойуох иһин, билигин былаан урут олоҥхо пандемия буолан иннинэ биир кылааһы туталлар этэ. Холобур, бэһис кылаастан тохсус кылааска тиийэ чочуйан, хамсаныыларын чочуйан, хайаан элбэх элбэх бэркэ гастроллаан, элбэх концерттарга кыттан, онно хайыылар этэ билигин булаан пандемия буолан уже иккис сыла буолла дии. Ол иһин оскуолаларга эбии үөрэхтээһин курдук эбии дьарыктанааһын, муһааһын, оҕо иһин пока класс туппакка сылдьабыт. Аны баҕалаах дьоннор кэлэннэр били кыттыһыахтарын основной составка диэн курдук. Ол детсадтарга эмиэ үлэлииллэр. Ол таһынан өссө элбэх формирование бөҕө баар, ким ханна туохха дьарыктаныан баҕарарын биһи сайтпытыгар киирэн суруйуохтарын сөп, дирекцияҕа барыахтарын сөп, контактарбыт барыта сайтка бааллар, инстаграмҥа бааллар, ватсапка даҕаны эппиэттиибит. Уонна туох бу туртааҕыта туох бильярдный стол кэллэ. Ону буллаҕына туох эмиэ формирование курдук үлэлэтиэхтээхпит, өссө бильярдный стол ылыахтаахпыт. Уонна билигин буоллаҕына Эр дьону оччоҕуна эр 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 дьон эр дьону түмээрибит, эр дьону түмээрибит синник формирование хайыахтаах. Отону буллаҕына билигин пока формирование били туоҕа руководитель буох, иһин буолан пока били платно курдук аренда курдук буолуоҕа. Ото бу тутар билэрбит курдук бу корона хамсыга аан дойдуну бүтүннүү аймаата. Оттон эһиги тэрилтэ бу корона хамсыгынан туох хааччахтары нэһилиэнньэҕэ туруораҕытый? Холобура уже нэһилиэнньэ үөрэннэ быһыылаахтык киириигэ QR код ирдэнэрин уонна өссө туох баары оскуола оҕолоро хайдах Отон самай самай таллар доо кинилэр? Хаамай үрүн этиэн оттон биир ыйааҕынан уонна уурааҕынан уонна биһиги улууспут оперативный штаб дьаһалынан олоруллахпыт дии. Билигин буоллаҕына заалбыт 75 бырыһыан көҥүллэннэ. Хим биир ото хааччахтарбыт уларыйбакка тураллар, балтараа метрэ дистанциябыт баар, масочный режим тутулла турар. Киирии QR кодунан оҕолор онон састарыгар диэри оҕолор төрөппүттэрин эбэтэр кылаас салайааччытын кытары арылланан ол кини арылдьыт эмиэ QR кодтаах буолуохтаах, баҕаласта киириэххитин сөп, биһиэхэ кэлиэххитин сөп. Ото бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатын үйэтитиигэ туох үлэтин ыытаҕытый, кини удьуордарын кыттатын сибээс төһө тутаҕытый? Мин кыратык этиэхпин баҕарабын, бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатыгар биһиги үлэбит барыта түмүллэр. Кини тула барыта эргиччи үлэлии турар тоҕус талаанынан диэн курдук оһуохай буоллун, юнааһыннары хайаабыт юнааһын Отон кини эргиччи талааннаах кини кини талааннарынан, кини хоруйууларынан, кини туруорбут үҥкүүлэринэн барыта төгүрүччү бара турар буоллаҕа дии. Ити саха норуотун чыпчаала диэн курдук.